Hebrute kyanga lai khak bungiat isiam pulian Jesu huchi in ithugen lak a poimo pen hiai a hi vanmun a thupi pen laltut pha taklam a watu siam pulian pen neite i hi uhi ama mun siang thole biak buk taklam mi hing lam hilo topa lam zo a na sem pa inei uhi siam pulian pe uma te thil piak le thil kin le kit hoi na te lan ding a se a hi wa huchi in hiai siam pulian pen in bang hiam bek lat ding nei akiphamo hi ama leitunga om lai hile zo dan bang zel a thil piak te lan ding om hinta a hi zia kun siam pu hi lo ding a hi amau ten van lam thil te et sak na le alim in na asem uhi mosi biak buk lam dia akisak lai in topa hil om in tang tung a et ton ding kahon et sak bang a biak buk lam ding in pilwang in achi hi tu in bel thu chiam hi zo hoi zo tung a kinga thu hun hoi zo a dia na sem palai a hi bang in na sep na hoi zo ana tang ta hi thu hun masa dembe na hi le a hi ani na hong om kul lo ding a hi thu hun hoi zo amau te dembe in hiai thu te again hi ngai in ni te a hong tung dek to pan achi huai ni chiang in Israel in kwante le Juda in kwante kyanga thu hun thak ka bol ding api pu te u hai gupta gam a kipan pi kheding a khut kalet ni a akyang wa ka khun bang hilo in ka thu khun a om gi ge ke u hi huchi in amau kalim sak take to pan achi hi huai ni zo chiang in Israel in kwante kyang a thu ka khun ding hiai te a hi to pan achi alung simwa ka thu piak te ka koi dia alung tangwa ka gel nalai dia huan amau ading in pathian ka hi dia ke ading in amau te kami te a hi ding uhi huan mi chi in topa thei in chi in ama in veng le ama unau athu hil takei ding uhi aneu pen akipan alian pen tan in avek un ahon thei chiat ding uhi atat lek na te wa kaza angai dia a khil na te u leng ka thei gi ge non takei ding chi in thu hun thak chi a again ziakin amasa zat non lo ding in alui sakta hi huchi in alui ta a zat tak lo mangpa thei a hi ta hi